Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тохы быдыры чи фесӕфт, уыдоны хиуӕттӕн фадат ис сӕ бинойнаджы хъысмӕты тыххӕй Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты штабы базонын. Нӕ бӕстӕйы апарахат Судьба солдата, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон акци. Уӕрӕсейы агурӕн змӕлды архайджытӕ баххуыс кӕндзысты хӕсты архайджыты тыххӕй информаци ссарынмӕ. Уый тыххӕй хъӕуы Димитровы номыл уынджы дыккӕгӕм хӕдзармӕ кӕнӕ та электрон хуызы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты хайадмӕ курдиат бадӕттын. Фӕнысан кӕнын дзы хъӕуы салдаты ном ӕмӕ мыггаг. Ӕхсӕнадон уӕнгтӕм ныридӕгӕн ис 16 курдиаты. Хъӕугӕ информаци ӕрбарвитдзысты мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Проект ахӕсдзӕн фарӕстӕм маймӕ. Райсом курдиат бадӕттӕн уыдзӕн Сабырдзинады фӕзыл Ленины цыртдзӕвӕны цур. Ӕз ардӕм ӕрбацыдтӕн мӕ фыдыфыды тыххӕй исты хъусынгӕнинаг базонынмӕ. Цалынмӕ адӕймаг ӕрыгон вӕййы, уӕдмӕ ахӕм хъуыддӕгтыл нӕ фӕхъуыды кӕны, фӕлӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ бамбары, куыд зын замантӕ скодта нӕ хистӕртыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕсты заманты адӕмы хъуамӕ ма ферох кӕнӕм ӕмӕ сын аргъ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ тынг хорз хъуыддагыл фӕхӕст сты. Ацы агурӕн змӕлды руаджы мах адӕмӕн ӕххуыс кӕнӕм нӕ хиуӕтты ссарын, нӕ хистӕрты хъӕбатырдзинады тыххӕй базонӕм.